Saba obviamente como e Dios, Creador di shelu y tera laman fontein di awa, Señor. Nos a halsa bo por imparti salud na bo pueblo, Señor. Nos a halsa bo como e Dios cu a puntra acaso tin algo imposibel pa bo. Mi ta halsa bo obviamente, Señor, como e Dios di nos speransa. Mi ta halsa bo obviamente, Señor, como nos speransa. Mi ta halsa bo komo nos bandera awe mainta, Señor. Mi ta halsa bo komo nos poder i outoridat, o Señor, o pa vense diabel, trapa riba dje, duna viktoria, Señor. Mi ta halsa bo awe mesun ku bo empoderá nos, o Señor, pa bidanan poderoso di viktoria, testimonionan di bo poder, o Dios. Mi ta halsa bo awe mainta, Señor, komo sanador di bo pueblo. Mi ta halsa bo komo konfortadó i konsoladó di bo pueblo, Dios. Nos ta alabá i mi ta bendishoná bo nòmber. Mi ta invitá hende awe mainda di tur kaminar di bida. Mi ta invitá hendenan awe di tur eksperiensha di bida, di tur edat, di tur status soshal ekonómiko. Mi ta invitá hende di tur denominashon, religion, pasobra serka Dios i serka e ministerio aki, No tin distinshon di hende ni religion, tur hende ta bon bini. Invitá bo awe meinta n'e Palabra di Señor poderosísimo, tira bo redanan un bia mas. Pero e bia ki tira n'e otro banda. Oh, tin un hende ku bia pasá bon logra. Oh, tin un hende bo matrimonio ta disfunshonal. Tin un hende awe meinta bo bida, bo bo bida tabata te awor tabata un bida di tristesa i doló. Un bida di frakaso sin koe nada, pero alma di vital bin tir'é, tira bo reda na e otro banda pa bo koe piská, pa bo kana den bo yamado. Oh, alma di vital hendenan ku un eksperiencia nobo, hendenan ku ke un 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 bida nobo, ku ke mira algu nobo, ku mira Señor habri riunan den desierto, alma di vital bo join awe mente servisio bendishonal djis aki ratu, pa kuarto pa dies en punto nan ka sali. Bendiciona we mainte presencia Señor ta aki oh mi ta alaba bo Señor oh and we worship you ki dushi ta bo presencia Señor bin awe mainte biama experiencia e poder di Dios oh tin hende cu awe ke seca bo lagrimanan Señor tin hende ta busca bo awe mainte oh Dios cu ta colecta lagrimanan oh Señor haci awe mainta oh Dios awe mainte tin un kibra cu mester di restauracion lante oh Dios. Di un tumba abou, o Dios. O, segun nos alabansa ta subi, Señor. Abo duna un man lant'é awe mainta, Señor. O, tin un yorando awe mainta, lamentando morto di un ser stimá. Abo konsol'é, o Dios, ku e speransa bendito di resurekshon di bo yunan, esnan ku a kere den Cristo awe mainta, Señor. O, tin un matrimonio awe mainta, Señor, kaminda. Goso a kaba, biña a kaba, komprondementu a kaba, tin un relashon, Señor, kaminda amor e kosnan bon a kaba, remplasá pa rabia, odio, sed di vengansa. O Dios, awe mainta, intervení segun nos a halsa Bo i nos a enkomendá e kasnan aki, e matrimonio den Bo man, o Dios. Abo pone man riba nan, o Señor. Abo trese kurason di hòmbernan, muhernan i muhernan e hòmbernan, o Dios, di yunan na tatanan, o Dios. Sea halsá meimei, Dios, i hasi kosnan maravioso, ekselente meimei di bo pueblo ku ta buskando bo awe tin biaha, Señor. Danki nos por tin ki yudansa usted di bo, Dios. And I worship you, mi ta alabá bo, Señor. Bendishoná tur ku ta skucha awe meinta, Señor. Tur ku ta kompartiendo, ekspandiendo bo reino awe meinta, Dios. Tur ku ta bisa ta share, oh, awe meinta palabra di speransa, oh mi Dios. Nos ta alabá bo i nos ta bendishoná bo nòmber, Señor. O Dios maravioso, o Dios bendito, we praise and we bless your name. We lay nos koronan abou, Señor, and we worship you. O Dios glorioso, o Dios maravioso, nos ta alabá bo nòmber, Señor. Manifestá ku gran poder den ora di poder awe mainta, Señor. Danki pa bo presensia, sentido profundo di bo presensia den nos i huntu ku nos. Tata, awe mainta. Cons ku bo man sanador por move den lugá aki, o Dios. Bo man liberador por move den lugá aki, o Dios. Bo man salbador por move den lugá aki, o Señor. Bo man ku ta kalma tormentanan por move awe-mente, kalma tormenta i krisis, o Dios. O Dios, awe-mente. We lay our crowns. Oh Dios, awe-mente, do it one more time. Nos tira koronan abou, Señor, i nos alabá Bo. And we worship You. Den Bo presencia awe-mente, Señor. Nos tira koronan abou, Señor. And we worship You. We lay our crowns. I nos adorá Bo, Señor. Dushi Bo presencia, Señor. Yes, Spirit is in this place right now, Señor. Danki pa Bo presencia, Señor. Bo meresé, aleluya, di mas haltu. Bo meresé mayor nos alabansa, Señor. Danki, Señor, pa mainta dushi aki. Danki pa e awa ku a refreská e tera, Señor, kreando oportunidat pa nos sembra e planta di bèrdat i ku e tera produsí pan i kuminda pa bo pueblo, Señor, pa bo yunan be mainta. Danki pa nos sernan stimá ku a bendishoná nos kuné. Danki pa un dia yama nos di skuridat na bo lus atmirabel. Danki pa manera ku bo a warda nos, o Señor, di peliger, morto i spada. Danki, o Dios, pa e kosnan ekselente maravioso ku bo ta besi awe mente den e ora di poder. Manifestá un biaha mas awe, Señor, ku tur ku yama, tur ku tende awe, por sinti, Señor, por eksperenshá e poder di bo presencia, Señor. Bo a bisa nos cu ora Spiritu Santo bin riba nos, nos ta yena cu poder di lo alto, Señor. Ora e mene poder por flui, penetra cu ken cu scucha y tende, por wordo conecta na e mesun Spiritu ey, Señor. Y cu e Spiritu a lanta Cristo di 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 dje graf, lanta hendenan cu curponan mortal awe meinta, Señor. O Dios, awe meinta. Danki pa bo presencia ta dushi Señor ta agradabel. Mi ta invita hende awe meinta bin experiencia algo diferente. Hendenan cu kisas riba caminda descurasha, bo ta ta custumbra bai bo iglesia djadomingo, pero pa diferente rasonnan bo a descurasha, bo a stop di bai. Mi ta invita bo experiencia nobo pa tira bo reda awe na e otro banda. Bo a tira bo reda i entretantu bo no koe nada, pero invitá bo awe tira bo reda otro banda. Bo a deskurashá, bo a des, pero awe den e nòmber di Hesus lanta. Ta tempu pa kosnan nobo, ta ora pa nos lanta for di soño. Nos salbashon ta mas serka nos ora nos a kere. Dios bendishoná bo ben mainta. Dios usa bo ben mainta. Tata ta nos disponibel awe mainta. Danki pa bo presensia, Señor. Nos ta yama bo e meinter pa bo, Señor, manifestá den lugá aki. Segun hende ta bin awe, Señor, segun nan nesesidatnan, supli nan, o Dios, pa bo nòmber keda glorifiká. Danki, o Dios. Mi ta na bo aleluya awe meinter, mi ta alabá bo pa orashon lo debe kontestá awe. Mi ta alabá bo, Señor, pa lágrimanan ku ta kolektá den bo butishi. Bo di kambia lamento di hende den baile, o Dios. Tin hende ka yora henter anochi, pero ku awe por lanta bin, Señor, i tende bo palabra, i bo kambia su lamento den baile. Tin un tumbá abou ku ta kere ku por lanta mas, Señor. Pero manera yu pródigo lag'é sa ki por lanta bin bo kas, ku bo ta pará ku brasa habrí ta ward'é, no pa husg'é, no pa kaba kuné, sino pa bistié, o pa pone un renchi na su ded di bis'é ku e ta di bo, Señor, i ku bo ta stim'é ainda, ku amor eterno bo a stim'é. Ku awe mi ainda kaminda biña kaba den un kas, o Dios, Segun bo ta manifestá, kambia awa den biña, Señor. Kambia pleitu, rabia, odio, infieldat, maldat, kosnan ku ta destruí matrimonio awe, Señor. Restourá, duna pas, goso, komprondementu, kompromiso, fieldat, bondat, o Señor, goso i pas. Den un persona obviamente Dios su alma tin un bashí, tin un set, o Dios. Papiando obviamente hende ku tin tur loke mundu aki por duna, nan ta ok pa loke ta e mundu aki, pa loke ta kosnan material, pero nan alma tin un bashí, Señor, i mi sa ku e bashí aki ta únikamente ora nan topa bo den un enkuentro ku bo. Bo ta bira e fontein di awa ku lo brota den nan, Señor, ta di bida eterna. O Dios, awe mainta mi ta encomendá tur cos awor den bo man. Mi ta invitá hende pa bin tende bo palabra awe. Esaki ta bo dia. I di mira, bo no ta ripará mi ta besi algu nobo awe. Mi ta bai hasi bo koe piská ku bo koe promé. O, mi ta bai tira, mi ta bai hasi bo tira reda na e otro banda. O Dios, awe mainta, danki pa loke bo ta bai hasi den ora di poder. Ta invitá bo tambe awe mainta, abo ku a bin ta buska felisidat, goso, pas, pero bo no hañ'é. Bo a bin usa pas pa bo ay bo no tin'é. Awe bo tin di tira bo reda di otro banda. O danki Señor. O Dios, awe mainta, danki pa bo yamado celestial. O manifestá awe mainta, Señor. Mi ta pone kaba na bo disposishon awe mainta number ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Pa tur persona ku awe mester di un palabra di konsuelo, di ánimo, di enkurashamentu, kuminsá yama awe mainta. Pawe mi ke resa pa bo. Nos ke resa pa bo. Yama ocho seis nuebe bintiun sinkuenta nos ta eksperenshá difikultat ku liñanan su pidiendo flow pero bo mesa kosnan tardando, kosnan no ta flow. Dus nos ta spera ku nos tin únikamente un liña, nos ta keda un otro liña mas bo por yama. Oh Dios, awe mainta. Thank you for your presence. Danki ku abo ta nos Dios, Señor. Mi ta invita hende awe spesialmente hendenan ku tin hopi tempu ta tende. Mi ke ministra na bo personal awe mainta. Mi ke hasi orashon ku bo. Hopi di boso tin hopi tempu ta wardando un movementu di e awa. Awe bin, i na final dje servisio awe lo bo drenta den e kuarto di mas patras ku nos tin, e kuarto ku kasi ken ku a drenta den e kuarto di orashon ei a sali a konta testimonio di kiko Señor a hasi. Oh, un enfermo ta drenta saná. Un bou di lágrima awe ta konta e no sa kiko a pasa. Mas Señor kamba su sirkunstanshanan. Ku Dios bendishoná boso tur awe meinta. Oh, ke dushi meinta. Fresco asina aki. Awe si plan pa bo te awa sera sorba hopi yenda yera. Si bo no por rega yera yega awe meinta. P'esei nos tin mas, mas. Bo sa den tempu bíbliko wak Beibel ta bisa bo ku e disipelnan tabata reuní tur dia den tèmpel. Tur dia den tèmpel. Pa kibra pan, impartí palabra di awe, tantu ayera komo awe. Mi ke bo skucha tur meinta tambe e ora di poder. Dios bendishoná bo. E mi ta bin saludá bo ofishalmente riba e meinta aki. Yama bo bon bini. Ma ki dushi ta ministrá na bo. Señor, danki ku apesar di nos imperfekshonnan komo hende, bo a skohe nos pa den un te manera esaki pa ta bo instrumento, Dios. Den nos debilidat bo ta fuerte, o Dios. Apesar nos imperfekshonnan i debilidatnan den nos humanidat, bo haña nos útil den bo Reino, Señor. Awe meinta segun nos ta ministrá, o Dios. Ungi mi ruman n'e yamada ku ta bin kontestá telefòn. Ungi nan, o Dios, di forma speshal awe meinta. Ungi bo sirbidó awe, Señor. I tur ku ta mester di un palabra di bo motivá nan, inspirá nan pa lanta awe meinta, Señor. Mi sa ki otro plan bo ta tin, pero pa tende bo palabra awe meinta. Tin un hende ku bo a tira reda hopi bia di un banda, bo no kohe nada. Bo ta terminá bo bida awor, bo ta yega na un etapa kaminda bo sinti un bashí, bo ta sinti bo mannan ta bashí. Awe ta invitá bo tira bo reda otro banda, bo ta o bo goso na kaminda. Bo yudansa ta na kaminda. Bo bida nobo ta na kaminda. Den e nomber di Jesus, bin awe mainta. Mi ta sumamente bendiciona. Alabansa y adoracion. Oh Lord, I want to thank you p'e cosnan maravilloso cu un biaha mas bo ta bay haci y bo ta haciendo den ministerio poderoso aki, Señor. Aleluya. Aleluya, aleluya, amen. Danki Señor. I riba e dushi djadumingu aki, awe dia diestres di novèmber aña binti 22, den nòmber di e úniko Dios berdadero, Kreador di shelu i tera, Jehová, nos speransa, o Jehová, nos yudansa. Jehová nos protektor, nos bandera, nos sanador, den e nòmber awemein di Jesucristo nos Señor Redentor, esun ku a muri na e krus, paga nos debe di piká i kulpabilidat, i abri kaminda awe pa salbashon i bida eterna. Den e nòmber di Spiritu Santu e Konsolador, primintí duna na nos e Konsolador, e Konfortador. Mi ta saludá bo, kerido oyente, riba e dushi mainta aki i deseá bo un siman, un djadumingu sumamente bendishoná. Ta mi orashon ku e Dios ta rekompensá hende ku ta busk'é. Rekompensá bo búskeda awe mainta. Bendishoná bo ku bo no sa unda bo ta di bendishonnan den e nòmber di Hesus. Ta mi orashon ku e Señor Dios ku a invitá nos i bisa boso lo buska mi i boso lo haña mi ora buska mi di henter bo kurason segun awe bo hasi un sferso partikular di henter bo kurason pa bini na e templo aki, e sentro aki di formashon, di transformashon i milager i di evangelismo awe meinta. Si bo ta buska e Dios rekompensa bo buskeda. Lo bo bin akina lo bo top'é i lo bai bo kas ku bo mi ke bisa bo. I ora bai bo kas ku bo no lo bo top'é akina awe mainta. I manera Zakeo top'é la bai su kas kuné. O lo bai bo kas ku bo awe mainta. I ora bai bo kas mi ke bisa bo. Zakeo bai busk'é. Bin busk'é awe mainta. I na final e ta bai bo kas ku bo awe den nomber di Hesus. I ora bai kas di Zakeo kambio radikal a bin. Kulpabilidat a bai, frustrashon a bai, malesa a bai, strès a bai i un bida nobo a kuminsá. I mi ta konfia Dios den ese milagro den bo bida awe mainta tambe. Invitando bo pues pa banda di skucha i tende. Bo por asistí tambe awe mainta mainta bendishoná aki djis aki ratu. Un ora for di awor pa kuarto pa dies en punto labansa nan ka sali. Spiritu Santo lo tei seguramente pa yama bo bon bini. Mi banda pues e 13 di oktober, 13 di november 2022 tin nos tin nuebor i tres minuut. Bo ta den sintonia di bo emisora ku ta e diferensha riba bo dial. Delta FM, transmiti riba e frekuensha modulá di 92.7 megahertz. Bo ta den e ora di poder. I mi ta bo sirbidó awe mente. Awe mente mi ta e mensahero di Señor, Bruma Aisha Licenia, kompañá pa adoradornan, kompañá pa intersesornan ku ya t'ei pa awe mente intersedé ku bo. Bin di akuerdo ku bo i konfia Dios kos tan maravioso atraves di tres bia ocho òf despensa ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Bo ta siguiendo página Ministerio Ora di Poder riba mainta aki bo ta siguiendo tambe ministerio ta loke bo tin na radio ki ministerio di media aki ta e ministerio Ora di Poder. Bo ta siguiendo awe mainta Ministerio Ora di Poder atraves di pagina di Facebook. Bo ta siguiendo tambe awe mainta atraves di YouTube Ora di Poder of atraves di Radio Delta, e Facebook of e pagina di YouTube. Ku Dios bendiciona bo awe mainta. Corda comparti, like, follow e pagina aki pa cada bia cu nos bay en aire keda pendiente pa yen di cosnan nobo den e programa aki. Bo programa bo meditashonnan matutinal awor tambe live videonan kòrtiku un kantidat di kosnan bon na kaminda motivational tur mainta keda pendiente p'esei lo follow e pagina bo no pèrdè nada di Dios su bendishon Dios su palabra poderoso ku tur dia ta hasi kambio i trese libertat Dios bendishona bo mainta. Pa bo cumpliendo aña we meinta masha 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 pabien cu Dios bendiciona bo cu bida cu salud mi ruman querido oyente Dios bendiciona bo cu prosperidad cu di berdad cu bo alma por prospera bo salud por prospera bo relacion cu Dios relacion cu hende den tur sentido di palabra bo por prospera den e nomber di Jesus Esnan celebrando cualkier aniversario awe cu e exitonan por sigui. Ku Dios por sigui duna abundansia. I si bo ta selebrando aña awe pero bo ta lamentando, mi orashon ku awor si Señor kambia e lamento den baile. Dios bo ta kiko tin di selebrá? Si ta tantu aña di kasá, tantu aña pero tantu aña di yoramentu, ta mi orashon ku awe Señor kambia bo lamento den baile, seka bo lágrimanan den e nòmber di Jesus. God bless you. O danki pa bo presencia awe meinta, Señor. Sea bo mini meimei di nos awe meinta. Pa esun ku ta enfermo awe meinta, e lanta kurpa kibrá, esnan enfermo ta mi orashon ku e man sanador di Señor por ta riba bo. Señor a bisa su ansianonan, e di hasi orashon ku enfermonan. Pone man riba nan, i orashon hasi ku fe lo kura nan. Yama ku fe awe meinta pa bo sanashon, pa bo salbashon, pa bo liberashon. Pa bo kalanta awe meinta, e bèrdat ku banda di males, pero e males ta króniko, no tin solushon, no tin salida. Humanamente asta un hende lo bisa awe meinta, no tin kura. Mi ke invitá bo pone bo konfiansa total den Dios. E tin e último palabra. El a puntra, Akaso tin algu imposibel pa Dios? Akaso tin un kos muchu grandi, muchu difísil pa bo Dios? Ta e Dios ku a krea for di nada. Ta e Dios ku a papia loke tin i bini eksistensia. Akaso e por sana bo awementa? Ta si e ke. Señor, si bo ke, bo por. Pero mi ke pa bo sa bo e meinta. Nos tur lo paga e debe di Adam. E pida aki nos lo paga. Ku morto di so di Adam morto pasa na tur. Ma si bo kere den Cristo, i di esnan ku asept'é kere den dje, ku nanse di nobo, bo a nanse pa eternidat. I morto eterno no tin poder riba bo. Dus bo morto lo ta djis un soño temporal y by the way bo wowo ta sera awe. Bon sa mas ki ta pasa pa sosega di bo trabounan. E siguiente secondo bo wowo lo habri pa mira bo Señor bin bek den gloria. Kere den dje awe meinta. No bandona e mundo aki sin e seguro di bida. By the way tur ku ta biba sigura ku bo tin un life insurance. Y no ta esun ku aska ni enia ni fatam niun dje por nabo dje esaki niun niun por nabo. E seguro aki, seguro di bida den Cristo Jesus nos Señor, e di mi te resureccion, mi te bida. Esun cu kere den mi, esi ta seguro di bida, anke e muri, lo e biba, esun cu ta biba, lo no muri nunca. Oh, awe mi ainda danki Señor p'e speransa aki. Danki Señor, es na bida sentido awe mi. Bo ta enfrenta bida y morto diferente ora bo tin e conviccion y seguridad, e don di resureccion den e nomber di Jesus. Dios bendiciona bo tambe awe meinta. P'e tristunan cu Dios consola bo curason awe meinta. Cu e Dios cu por haci tur e diferencia, Dios di consuelo interveni, duna bo pas den bo alma. Oh, mi sa cu bo mesun bo sa stop di logrima, pa bo no sa con stop e lagrima, Señor bisa bo awe meinta, Mi a colecta nan den mi butishi. Mi ke kambia bo lamento den baile. Mi ta invitá bo tambe awe meinta. Bin na e sala aki di transforma, e sentro aki di transformashon. Señor ta kambia kosnan. E ta kambia lamento, kambia derota den éksito, lamento den baile. I nos ta mira e sosodé. Oh, ruman, tur siman hende ta sali yená, bendishoná. What a ministry! Dios, bo ta hasiendo kosnan maravioso. Bo ta hasiendo algu nobo den e etapa aki di bèrdat. Bo ta invitá awe meinta un biaha mas tambe. Pa bo wemeinta, matrimonio, relashon di mayor i yu, relashon interpersonal ta den krísis. Ta mershon ku e Dios por kambia awa den biña. Ola yega e matrimonio biña kaba, komprondementu kaba, el a kambia awa den biña. Ta mi orashon ke hasia pa bo wemeinta tambe kambia bo awa den biña. O Señor, intervení den e kas ei. Intervení den e bida di e yu ei, Señor, awe meinta manera Bo so por, Señor. Nos no ke bai si Bo no bendishoná nos awe meinta. Pon hende awe mei den un crisis, den un tormenta, den un tormenta emoshonal, un relashon ku a kaba tin bo tormentá, òf un relashon ku bo ta den pero bo ta kibrá, tormentá, destruí. Djunda bo e meinta bo finansa, finansiero ekonómiko bo ta destruí, tormentá. Bo ta bou di lágrimanan, frustrashon. Awe mi pidi Dios ekstendé su man, kalma e tormento aki. Tata nos ta reprendé awe tur loke a lanta kontra bo yunan, Señor. I ordená tira kochinan pa bai. Nos ta ordená bichnan ku ta kruel destruí pa nan bai, o Señor. Duna viktoria awe meinta na e luchadó ei, Señor. O trese libertat awe, Señor. Tata bendishoná bo pueblo awe meinta intervení. Pa un hende awe meinta, Señor, tin tur loke mundu ki por duna, mi tin un bashí, ke por tin un experiencia ku bo awe meinta, Señor, den e nomber di Jesus. Tata, nos ta roga pa tur otro circunstancia ku awe mester di bo. Nan pone nan confiansa, Señor, den e ora aki. Nan sa ku bo ta revelá bo mes. Revelá bo mes awe meinta, Señor. Pero hasi nan obedie na bo palabra. Hopi di boso lo eksperenshá kosnan grandi ora bo sali bin awe mainta. E awa par bo por yega. Bo presensia ta hasi tur e diferensha, Señor. Oh, tin un tumbá abou awe mainta, Señor. Tin un deskonsolá. Tin un deprimí. Tin un ku ta bou di pone sukumbí bou di soledat. Oh Dios, mester di bo yudansa. Intervení awe meinta, Señor, cambia atmósfera. Nos ta alabao p'e cosa maraviyoso cu ta bay haci awe meinta. Duna libertad na un cu ta mara na, oh, libertad na un cu ta mara na cadenanan, oh Señor, na vicio, adiccion, comportacion no desea, pica, rasgo di caracter, oh Señor, tin cu no ke ta asina aki, Señor. Haci nan libre awe meinta. Haci diferencia, Señor. O Dios, nos ke mira bo gloria bas, Señor, riba bo pueblo, riba bo pais, o Dios. Por eso nos mester mas di bo. Nos ke mira bo gloria pas, Señor. Nos ke mira bo gloria pas, Señor. Si bo sabi bis'é, nos ke mira. Nos ke mira bo gloria pas, Señor. Nos ke mira. Nos ke mira bo gloria Nos ke mira bo gloria. Oh, lag'é ba awe medio, Señor. Lag'é ba, Señor. Nos ke mira bo gloria. Danki, Señor, bo presencia awe meinta. Dios bendiciona bo. Ke bo spera awe meinta? For di awor nos ta pone bo disposicion e number di telefon, nos ta wak pone un number mas awe mi bo yama mientras mi ta bina bo e palabra, mi ta bina bo e aperitivo, e e devotional, e e motivacion awe mei pa bo yama, pa bo bin. Bo sa ta dis habri bo apetit pa bo e cuminda e palabra di Dios awe mei ta intitula Tira bo red un bia mas. Mi sa ku tin hende ku ta pone give up. Don't give up, your best is on the way. Lo mehor ta na caminda. Bo mira nada ainda loke Dios tin prepara pa bo. I di esnan cu a stim'é orea no a tende, wowo no a mira loke Dios tin prepara pa esnan cu ta stim'é i ta apreci'é. E number un bia mas, ocho seis nuebe, 21 cincuenta, so bo cu a keda duna bo un number anke ta celular, pero mi ainda aki nos sperando un bia mas cu. UTS of awendia Flow por atendé i duna nos di bèrdat un un man. Danki Señor. I por mientras mi ta bina bo mi ta un meditashon matutinal. I awe mi ke bo konfia Dios. Tin hopi hende wardando riba Dios su promesa. Señor a primintí Abraham, El a hura na Abraham, Lo mi hasi di bo un nashon grandi. Sali di bo tera bai kaminda ami lo mustra bo, i lo mi hasi bo Lo mi bendishoná bo. Lo mi multipliká bo. Lo mi hasi di bo e hòmber segun mi kurason. O, sali bai, atrobe tin, tin, tin ora bo hasi Señor su palabra. Señor su palabra sepa di hasi maravilla lek sigui hopi bia un akshon di fe. Awe meinta, mi ta invitá un hende ku no bia bon bin promé. Sali bo bin awe. Sali bo bin awe, pasobra bo ta bin tira bo reda e otro banda. Awe Dios a bin kumpli su promesanan fiel hasi na bo. Oh, tin hende wardando riba bo sanashon. Tin hende wardando un milagro den bo finansa, den bo kas, den bo hogar. Tin hende wardando intervenshon den bo yu, den bo finansa, den bo kurason. Awe ke bisa bo, tira bo reda na e otro banda i lo bo kohe piska. Señor ta permití Abraham un nashon grandi, ta primintí el, Bo ta e tata di nashonnan. Mi ta bin multipliká bo i mi ta bin bendishoná bo. Dios ke multipliká bo i Dios kier bendishoná bo. E no tin plaser di mira bo biba un bida miserabel, un bida bashí, bashí emoshonal, bashí material. Bashi spiritual. Dios a krea bo pa kosnan grandi. Awe no konformá bo mes tampoko ku un bida mediokre. No konformá ku un bida di lágrima. Bo ta mehor ku esaki. Bo wòrdu krea pa bo tin bida abundante. Enemigo a bin pa hòrta i mata i destruí. Ma Señor ke bisa bo awe. Ami a bin pa bo tin bida abundante den e bida aki i e siglo ku ta bin, bida eterna. Wei mi ainda mi ke invitá bo pa bo tambe bin tira bo reda na e otro banda. Bo ta kansá di frakaso, bo ta kansá di yora, bo ta kansá di piska sin koe nada. Bin tira bo reda awe na e otro banda. Bin tende pa hasi algu diferente awe mi ainda. Lanta bo bin i eksperenshia e poder dje palabra i presensia di Señor. Oh, mi ta alabá bo awe mi ainda, Señor. Señor a primintí Abraham, Lo mi bendishoná bo, lo mi multipliká bo. Oh, tempu ta pasa. Tempu ta pasa. Tempu ta pasa i entretantu, oh, Dios su promesa ta fiel. Ma na e tempu apuntá Dios su kosnan lo kumpli. I ta mi orashon ku awe ta Dios su tempu apuntá pa bo. I di ora e tempu stipulá yega, lo mi trese bo bèk. El a primi, Dios ta fiel na su promesanan. E ora ei, Beibel ta bisa asin'akí, E ora ei Señor ta bisa Abraham, Unda bo esposa ta? Pasobra awor Señor ta bin multipliká Abraham su simia. Awor e ta bendishon'é. Awor e ta bin hasié un nashon grandi. Unda bo esposa Sara ta? I el a bisa, Aki den e tent. Anto el a bisa, Siguramente lo mi bolbe serka bo otro aña na e tempu aki. Oh, Señor a kumpli su promesa. Otro aña na e tempu aki lo mi bolbe serka bo. I mira, bo esposa Sara lo tin un yu hòmber. Oh, bo ta kòrda Sara ku Abraham por a haña un yu? Dado momento asta Sara mes a ofresé e kriá pa haña un yu, ma esei no ta e yu di promesa. Esei no ta loke Dios a primintí. E yu Ishmael ta nanse. Oh, tin bia tin di nos bèrdat na kaminda bo a desesperá i bo a hasi kosnan ku no ta boluntat di Dios. Pero mi ke pa bo sa ku Dios su promesa ta kumpli. I ora ei, Isaac tabata skucha na porta di e tènt ku tabata keda su tras. Awor Abraham i Sara tabata bieu i di edat avansá. Sara i Abraham, e promesa wòrdu hasí, pero tempu a pasa. I Abraham i Sara ta bieu. I Sara a pasa edat di haña yu. Kiko bo ta hasi ora tin un promesa pero humanamente ta imposibel? Jehová awe meinta bo sirkunstansia ta bisa bo no por. Hende bisa bo bo no por. Bo edat, bo situashon finansiero ta bisa bo no por yega, bo no por. Tin stèmnan bisando bo bo no por i bo mes ta mira kisas bo limitashonnan bo no por. Edat di aña yu a pasa. Sara e ora ei ta hari den su mes bisando, Awor ku mi a bira bieu, lo mi tin plaser mi esposo siendo bieu, bo tambe. I Señor a bisa Abraham, Pakiko Sara a hari bisando, Lo mi haña un yu bèrdè awor ku mi ta asina bieu? Señor ta puntra Abraham i Sara obviamente, ta puntra bo obviamente. E di aki un aña for di awor lo mi bendiciona bo. Pero ora gewoon humanamente bo no ta mir'é. Bo haci tur esfuerso e yu no a bin. Bo haci tur bo esfuerso e trabou no a bin. Bo haci tur bo esfuerso i awe bo a inverti den bo yunan i awe e yunan cu e caminda perdi, bo no ta mir'é mas. Hennan ku ta bisa, Mi ruman, mi no por sali mas, e debe ki ta muchu grandi, mi no por sali. Mi ta bai terminá numa asina aki. Tin hende matrimonio ta kousando asina tantu doló i infelisidat. Ta asina ki no ta bai terminá. Señor a primintí mi un matrimonio felis. El a primintí mi un bida spiritual di viktoria, pero mi tantu aña di derota. Pero awe ora Señor ta puntra abo ku a kuminsá duda, abo ku no ta mir'é mas. Señor ta puntra Abraham i Sara, Por tin algu ku ta muchu difísil pa Señor? Akaso tin algu imposibel pa bo Dios? I Señor a bisa, Na e tempu aki stipulá, lo mi bolbe serka bo, i otro aña na e tempu aki, Sara lo tin e yu hòmber. Sobra dje Señor ta konosí, na e tempu stipulá, Sara, apesar di tur tur estadístika, apesar di tur pronóstiko humano, Apesar di tur palabra humano, bo ta bieu, bo ta esaki, o awe meinta, ken a tende? Bo ta bieu, bo no ta sirbi, bo no ta make, bo no tin skol, bo no tin e karakter, bo no tin e edukashon, bo no ta esaki, bo ta esaya. Pero awe den e nòmber di Hesus, si bo bisa bo un ai for djawo, e tempu a yega, e tempu stipulá a yega, mi ta bishita bo. I lo bo haña e yu, i lo mi kumpli mi promesa ku bo. O, Sara, yen bos a bisa tur sorte kos. You will not make it. No, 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 no. Bo tin muri asina aki. Bo tin muri sin e yu aki. Bo tin muri sin mi. O, awe mainta. Akaso tin algu imposibel pa Jehová? Akaso tin algu muchu difísil pa bo Dios? Pone bo konfiansa den dje awe mainta. Tur hende den un situashon difísil por algu ke bisa, Señor, mi ta pone e situashon aki den bo man. Pasobra pa bo no tin nada imposibel. Mi ta pone e asuntu awe den bo man. Depende hende na un situashon difísil, den un situashon ku bo mes no ta mira salida, òf un hende ku awe meinta bo mes, bo sa, hende bisa bo asina tantu bia ku bo ta esaki, bo ta esaki, te bo a kere. Pero awe Señor bisa bo, Mi ta fiel. Un ai for di awor, den un tempu manera esaki, lo bo konsebí. Apesar ku naturalesa ta bisa no por, siensha ta bisa no por, hende a husga bo, hende bisa bo ta kondena pa keda eibou, bo no ta bira nada, bo no por lanta. Bo reputashon ta na suela, ken lo kere den bo? Awe mi ke pa bo sa, akaso tin algu imposibel pa Jehová? Tin hende awe ku mester di un milagro den bo bida, den bo salud. Tin hende ku awe ta asina leu for di Señor ke ta pensa ku Dios no por toki'e mas. Mi ta papia den hende ku ta giving up, papia den hende ku ta kansa. Hennan ke bisa no por mas, pero awe Señor ke bisa bo, ora e tempu stipulá yega, lo mi bishitá bo, lo mi saká bo, i ta mi orashon ku awe marka un dia nobo den bo bida. Si bo ta e persona ei ku mester di un milager, bo tin mester di intervenshon divino. Mi ta bebe liña awe meinta na ocho hendenan ku ta bisa, Ruman, mi no ta mir'é mas. Mi no ta mira mi felis mas. Mi no ta mira mi un hòmber òf un muher viktorioso mas. Mi no ta mira mi mas pafó di e lodo ei ku mi ta den. Mi no por mira mi mes un hende ku goso bèk. Mi no por mira mi soñonan mas. Awe Jehová ke puntra bo, Akaso tin algu imposibel p'e? Akaso tin algu mi ke bo tende su bos puntra bo, Akaso tin algu imposibel pa Jehová? Awe mi ta bini na telefòn na personanan ke bisa, Señor, mi tin mester dje milager. Pasobra pa ami si ta imposibel. Pa hende ta imposibel. Pa mi yunan e ta imposibel. Pa dòkter ta imposibel. Oh, mi banko a bisa mi nò. Oh, mi esan ku misa a bisa mi nò, no por, e biaha aki nò. Pero Dios, abo ta Dios, awe mainta. Mi ke invitá bo awe mainta, bisa Señor ta mi. Mi tin mester di un milager. Awe ke bisa bo, p'e no tin algu imposibel. Abo sa den ke área di bo bida. Abo sa bo mei den ki sektor bo tin mester di un milager di Señor. Mi ta yama bo mei den number, yama bo afó. Na prome lugar bin. Pasobra awe si ta bisa bo bin pasobra bo ta bay tira bo reda na e otro banda. Kisa bo keda sin ku e piská. Pero awe mei den e sala aki bo ta bay tira bo reda na e otro banda. Mi ta invita bo prepara bo sali bo bin ya. Pa awe mei bo eksperenshia e poder di alabansa. E palabra di Dios awe mei ta, Tira bo reda un biaha mas. Ku duda, ku miedu, ku temor, pero riba Señor su palabra, riba su palabra awe mainta mi ke invita bo. Danki Señor. Oh Señor, mi ta alaba bo awe mainta, Señor. Danki Señor. Oh yes Lord. Ta belen awe mainta ocho seis nuebe bintiun sinkuenta, mi ta wak su number mas pa bo. Hende ku algu bisa Señor, I need a miracle. Mi mes no ta mir'é, Señor, mi ta bieu, mi ta esaki, mi ta esaya. Pero awe Dios ke puntra bo, Ey, mi yu stimá, akaso tin algu imposibel pa mi? Tin un porta ku mi no por habri? Tin un porta bo ta kere mi no por habri? Tin un laman ku mi no por habrié na dos pa bo kana den? Akaso tin un enemigu ku mi no por vense? Akaso tin un hábito, un kustumber, un práktika ku mi spiritu no tin poder pa hasi bo liber di dje? Akaso mi no por seka bo lágrimanan lanta bo un biaha mas? Akaso tin algu imposibel pa Jehová? Pero awe mi ta bisa, Señor, manera homber di Señor, mi wesunan seka, mi no sa, abo so sa. Tin nos ku awe bisa, Señor, mi wesunan seka, mi no sa dje milager aki. Pero awe Señor abo so sa, do it your way. Ata mi manera klei den bo man, hasi bo trabou, hasi bo milager den mi. Pidi bo wak un number mas pa despues nos tuma algun yamada pa segun bo ta prepara pa bin eksperensha bo e mente poder eksplosivo di alabansa i presensia di Señor. Awe mainda tur persona ku den un sirkunstansia bo bisa Señor, abo so sa. Bo wesonan a seka i bo ta sinti bo kisas ku ya no por mas. Pero bo ta mester di un milager, milager ke ora hende no por, loke ora naturalesa no por mas. Señor ta bisa Abraham i Sara bisa, Señor, nos ta bieu, nos edat a pasa. Pero ora Dios bisa mi ke, awe meinda tur ku mester di un milager den bo bida. Yama e number ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Mi su ruman awe mainta. Tur ku mester Señor hasi algu ekstraordinario. Yama awe mainta bo tambe Señor a priminti bo pero bo no ta mir'é mas. Bo tambe a entregá. Bo a tira serbèta den rim i bo a bisa manera Sara, Mi ta muchu bieu. Mi ta esaki, mi ta esaya. Mi no por. Pero awe, Señor ke bisa bo si bo por. Pasobra bo ta sirbi un Dios ku no tin nada imposibel p'e. Ken bo ta awe meinta? Mi ta bebe lianan live awe meinta. E hende bisa, Señor, Señor, mi tambe mester di un milager, Señor. Bo a bishita mi awe meinta, Señor, i garantisa mi milager. Mi ta hasi yama na hende den situashon hopi difisil awe meinta. Bo tin milager den bo yu, den bo finansa, mi sa unda. Señor bisa bo awe, No tin nada imposibel pa mi. Konta bo nomber awe meinta, ruman. Alo, bon dia. Bon dia. Bon Mi dia, mi. tambe ta bisa Señor, mi tambe tin mester milager. Konta bo nomber awe meinta, mi ruman. Ilen. Señor, Ilen ke bisa bo, Señor. I need a miracle, Señor. E situacion ta dificil. Ta un milager so por cambia yui. Señor interveni awe, Señor. Haci bo trabao den mi, cumpli bo promesa fiel na mi. Mi ta puntra bo awe meinta, acaso tin algo imposible pa Jehová? Mi ta haciendo un apelacion na hendenan cu tene dificil. Tur kos ta bisa bo bo no ta e logra pero algo bisa Señor hasi e milagro un bon dia konta bo nomber awe meinta Alo bon dia Alo bon dia Alo bon dia Alo bon dia Bon dia. Bon dia mi ruman. Blok ocho A, Juni Genaro Valentina, Danilo Merced, Tambe tin mester di un milagro. Oh Señor awe meinta. Blok ocho a ke bisa bo Señor hasi milagro awe mei bo konosé nan Señor. Oh algun di nan hende bisa un tin speransa mas pa nan. Ma abo ta Dios Señor awe mei no tin nada imposibel pa bo. Awe mei hende tin un hende tin un situashon difisil emoshonalmente bo ta kibrá. Bo no ta mira bo mes ku goso mas. Tende bo mente pa give up, ba entrega. Ya bo no ta kere mas ku bo matrimonio lo funshoná. E yu ta parse pèrdí. Bo a kuminsá konformá bo mes numa ku e situashon ku no ta Dios su promesa. Pero awe ke puntra bo, akaso Tin algu imposibel i bo tin mester di un milager awe mente di Señor. Ken bo ta? Prepara pa bo tei awe mente, bin tira bo redanan awe mente. Ruman bon dia felismente. Alo bon dia. Konta bo nomber awe mente mi ruman. Mi nomber ta Ruth. Señor awe mente. Ruth ke bisa bo Señor. Mi tambe, Señor, un ta mir'é. E tambe dal un gritu, Señor, bo ta kere? Pero e mei di bisa bo, Señor, abo ta e Dios di lo imposibel. Abo mi ta su yamando hende ku tene difisil, finansieramente, ekonomikamente, emoshonalmente, spiritualmente, bo ta asina leu for di Señor. Bo ta sinti asina friu for di Señor. Bo ta puntra, bo ta kere mi por biba un dia atrobe? Bo ta kere e wesunan aki ku a seka por biba atrobe? E homber di Señor, abo so lo sa. Probablemente Señor por. Akaso tin algu imposibel pa Jehová? Yam'é e meinta, abo ku tene difisil, bisa Señor ta mi. Do the miracle. Hasi milagro awe mainta, Señor. Ken bo ta? Bis'e Señor, bis'e Señor ta mi hasi e milagro. Tres bia ocho den studio awe mainta, tres bia ocho. I nos lo pone bo nomber den e kaha di milagro awe mainta. E kaha kaminda Dios so ta bay hasi, pasobra nos no por hasi. Bisa, Señor, abo mira e sirkunstansha aki. Yama mi rapidamente awe meinta live. Nos tin dis un number so pa bai ofer awe meinta, ocho seis nuebe, bintiun sin i tur di boso ku por awe meinta hasi plan pa bo tei ruman ta bai ta sumamente bendishoná. Awe meinta e tema ta, Ba piska sin kue nada. Tira bo reda na otro banda pa algu nobo awe ruman. Bon dia. Bon dia mi ruman. Ami mi konfiansa ta den Dios, mi speransa ta den dje. Jehová nada ta imposibel. Nada ta imposibel. Sea ku Oh boluntat. Señor. Oh Señor, ora e tempu apuntá yega, mi ruman, Señor lo kumpli ku su promesa fiel asina abo awe meinta. No duda. Mantené bo fe, bo konfiansa, bo speransa den Dios. Oh, ken mas? Rápidamente awe meinta. A bisa Señor tambe, I need a miracle. Dice bisa Señor, mi tin mester di un milagro den mi bida, den mi yunan. Ken bo ta awe meinta? Nos ke resa pa bo. Ruman, bon dia. Ruman, bon dia. Pa mi sali kas promé ku mèrdia ta p'esei mi ta yama pa mi pidi pa mi tambe ku pa Dios por yuda mi ku milager den mi situashon Oh, Señor. di malesa. El a skuchá bo obviamente, mi ruman, no tin nada imposibel pa Jehová. No tin nada imposibel pa Jehová. E di, Mi a tende bo gritu, mi a tende bo sklamashon. Na e tempu apuntá, lo mi rekompensá bo fe. Obviamente, mi ta roga Dios pa bo tin fe, no give up. No entregá. Por si. Tres bia ocho sero dos sero sero. Awe mente yama ku fe. Señor bisa Abraham tene fe, anke bo no ta mir'é. Fe ta den Dios, pues el a hura. Pasobra Dios ta fiel, e di m'a hura. Ruman bon dia. Mary mi ruman Aishel, Dios bendiciona bo. Dios bendiciona bo tambe. Ruman Aishel, mi ta permiti pa Dios scondea mi corazon. Yes Lord. Oh si Pidi Señor. Dios pa duna mi un milager. Mi ta keda confia den dje. Conta bo nomber obviamente mi ruman. Bernice Gumbs. Señor obviamente e ruman aki su confiansa ta den bo Tata. Hesus basi oracion pa Pedro bo di Pedro enemigo a pidi permit pa sifta bo pero mas e oracion pa bo fe atencion pa bo fe no faya bo pasobra tin un momento bo sa cu hende su fe ta faya Ku bo ta sinti bo no por mas, bo ta pudi manera Sara, su fe a fay'é. Abraham, su fe a fay'é. Anke ta e tata di fe, pero awe mei ke bisa bo ruman, Mi sa ku bo no ta mir'é. Ruman, bon dia. Bon dia, mi nomber ta Sherwin, mi ta kere pidi un orashon pa kita piedranan ku mi tin den mi kaminda ta storba mi. Señor, awe meinta no tin nada imposibel pa bo. Si bo a crea fo'i nada, ki ta costa bo kita e piedranan pa Sherwin awe meinta, Señor? Bon dia, mi ruman. Hallo, bon dia. Bon dia. Bon dia, mi ruman. Feliz Mi ke meinta. un orashon pa mi amiga Selami e no por haña trabou. Selami e yama? Selami, si. O Señor, awe meinta bo conoce. Oh, mi ta awe meinta tin hendenan di Sinkuenta e piku, riba sinkuenta aña, ku ta masha difísil haña un trabou. Bo ta ei komo obviamente? E ta sona hasta literal, ha? Sa yu bo por haña, pero e bisa un trabou ta te na seis sinku bo ten un penshun di behes, si bo tin sinkuenta, algun di nos hasta ya ku yen krekeche na kurpa. Anto unda ku bo bai lo bo tende bo edat ta grandi. Nan lo preferendo mas yòn ku bo. Awe mi ta roga Dios pa e grupo ei tambe di esnan riba sinkuenta ku mester di un trabou pasobra bo bente gana pero djaki bo no tin entrada. Pero Dios obra awe bi portanan pa bo tambe. Duna bo speransa i perspektiva awe mainta den nomber di Jesus. Tata mi ta roga pa esnan ku ku di edat ku ku mester di un trabou o Dios. Nan mester sostene nan mes pero tur porta ta sera. Pero bo ta e Dios di lo imposibel. Ministra awe mainta. Ken mas? Yama hacia numbernan ocho seis nuebe bintiun yama rapida ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Pero awor ku bisa, Señor, mi tin mester di bo, I need a miracle. O awe bosnan a bisa bo, bo no por. Bo banko a bisa bo, e no, no, no ta posibel. Baña no riba bo request. Awe Señor ke bisa bo, seka mi, no tin nada imposibel. Pone bo kaso su dilanti, bisa, Señor, Ami mes mi ta mir'é. Mi mes mi ta hari pasobra no por. Pero awe meinta mi konfiansa, o Dios, ta den bo. Ken bo ta awe meinta? Bisa, Señor, mi tin mester di e milager. Pasobra seka bo si no tin nada imposibel. Ken bisa, Señor, ata mi aki. Ata mi kaso. Ata mi bida. Ata e yu. Ata mi matrimonio. Ata e sirkunstansha aki, o Dios. I awe ke bisa bo, lo mi bolbe seka bo. I lo mi kumpli mi promesa fiel asina na bo. Bin sa kichi awe meinti. Mi ta belia nan un bia mas na tres bia ocho den studio live. E dis bo nomber so. I no wòri kiko hende pensa di bo awe meinta. Ta importante loke Dios ta pensa di bo. Stop di wòri loke hende lo bisa. Wak ki Dios lo bisa di bo. I tur ku por hasi un sferso grandi awe meinta bo bin. Sali bo bin. Awe meinta e tema ta. Bo ta bin man bashí. Bo a piska hopi sin kue nada. Pero bo ta bai tira bo reda na e otro banda. I awe bo ta sali man yen ku bo sa unda bo ta. May God bless you. Bin mi ruman. Ta warda bo abemente. Djis ki ratu pa ey nos yegando praktikamente ora pa nos bai kuminsá. Mi ta tuma e ultimo yamada na live abemente. Yama mi rapidamente abemente. Ocho seis nuebe bintiun sinkuenta ta e number ku mi ruman ta ei i pues esnan ku bai live awe mi a bisa Señor dis ta mi Señor I need a miracle si esei ta bo orashon awe mente dis yama bisa mi Señor Señor Dios mi tin mester di milager mi ta bini di akuerdo ku bo awe mente nos ta konfia Dios. Lo e imposibel bira posibel awemente. Number ta tres bia ocho, sero dos sero sero of tres bia ocho, sero un sinkuenta i sinku. Ruman bon dia. Ruman bon dia. Hallo bon dia. Hallo bon dia. Si bon dia. Dios benshoná mi ruman. Dios benshoná bo ruman. Mi tambe mester di un milagro di Señor. O Señor sa ken bo ta. Konta bo nomber awemente. Rose. Señor awemente you know bo conoce Señor He's bisa Señor awemente Señor mi ta duna bo e caso ki mi ta duna bo e asunto ki Señor abo sa Señor den bo man mi ta pone circunstancia aki ruman bon dia. Bon dia, mi kier a pidi Señor un milager pa un yu cu ta sali awe pa exterior pa su salud. Oh Señor awemente cuanto su nomber mi ruman? Albertino. Albertino, Señor obviamente. Albert... Al, Albertino. Sí. Albertino. Sí, Señor obviamente. Den bo man nos ta encomendá Albertino, Dios. No tin nada imposibel pa bo, Jehová. Si bo ke, Señor, bo por. Si bo ke, bo por. I nos orashon do kowe mente bo bisa, Si, mi ke. Ke mas ke bisa Señor kowe mente, Señor, mi sa ku bo por. Ta si bo ke. Pero bis'é awe mente, mi ta sigur ku bo ta toka Dios su kurason awe mente, i lo e kontestá bo, Mi yu, si, mi ke. Bo sa kaba ke por. Ta kuestion di si e ke. Puntr'é, pidié, rog'é awemente, Señor, si bo ke, hasi milager aki. Mi tin espasio pa dos òf tres nòmber mas promé ku nos pasa pa e sala. Awemente, ken bo ta? Rápidamente, tres bia ocho sero dos sero sero òf tres bia ocho sero un sinkuenta i sinku. Ora Hesus ta pasa, ora e Señor di milager ta pasa, no laga e momento ei pasa bo forbei. Den e nomber di Jesus. Ruman bon dia. Sea kibra. Oh Dios. Thank you for your presence in this place right now. Danki Señor. Ruman bon dia. Bon dia Sislin. Mi tambe ta pidi Dios un milager den mi bida, mi kasi mi yunan su bida. Señor, bo conoce Sislin. Bo konosé tur e otro sislinan tambe ku awe mester di un milagre na nan bida, o Dios. Awe ruman ke bisa bo, Señor, si bo ke, bo por. Pasobra di bèrdat serka bo no tin nada imposibel. No tin nada imposibel. I awe bo nòmber lo bai den e kaha di milager, e kaha ku Dios so por intervení. Nos por deposit'é den. Pero sa konfia Dios a habi kosnan grandi den bo bida den e nòmber di Hesus. Ken mas? Rápidamente, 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 tres bia ocho, sero dos, sero sero. Mi tuma algun yamada pasobra nos tin dis un liña so pafó awe, ocho seis nuebe, bintiun sinkuenta. Habri bo kurason ku ruman awe mainta. What a morning, ki mainta mas dushi. Ki dushi ta bo presencia, Señor. Oh, I love this song. Bo sa e ta gewoon trece presencia di Dios. E ta canta na Zulu. Mi palabra ta bisa ora bo no por mas, bo sa bo di Señor, I need you. You know, Señor, ora bo ta sinti cu casi di bo mes bo no por mas. Oh, Señor, oh, Señor, Tata na bo mi ta bin. Oh, na bo mi ta bin, Señor. Kisas den mi mes fortalesa mi no ta mir'é. Pero, Señor, abo intervení. Abo hasié, Señor. Tin tres hende mi tin tuma e ultimo tres yamada i bisa, Señor, si bo ke, bo por. No tin nada imposibel pa bo. I bo ke pidi Señor realmente, Señor, ta mi orashon ku bo ke, ken bo ta awemeinta. E orashon di fe aki, bo Tata lo skucha bo i lo respondé na bo. Tres bia ocho sero dos sero sero òf tres bia ocho sero un sinkuenta sinku. Bo tin mester di un milager. Humanamente bo mes no ta mir'é mas. Pero abo bisa, Señor, ami ta mir'é. Pero abo ta Dios. Acaso tin algo imposibel pa bo? Danki pa bo palabra awe mainta, Señor. Do it, Lord. Do it, Lord. Do it, Lord. O Tata, mi ta alabá bo awe mainta pa e cosa maraviyoso cu bo a haci. E ultimo yamada na web ainda tres bia ocho sero dos sero sero no duda pa yama of tres bia ocho sero un 55 Lord recompensa nan buskeda awe mainta. Danki Señor bo presencia. Danki Señor bo presencia. Nos a bai prepara pa nos pasa pa e sala awe mainta. Mi ta spera ku hopi di boso a kaminda. By the way, sentro di transformashon di milager aki, e sentro aki di miracle, nos ta situá na Radio Delta, koriendo for di Gooseweg pa Marinier Kazerne. Promé ku bo yega Marinier Kazerne, man drechi drenta katròlnan. Einan nos ta. Si debe si algu mas grandi bo pidi of pensa. Danki Señor bo presencia. Thank you for your presence in this place. Danki Señor. Danki Señor bo presencia awe mainta. Nos a ban prepara pa nos pasa pa e sala. Awe mainta Dios bendiciona boso tur. Danki Señor bo presencia awe mainta. E number ocho seis nuebe bintiun sinkuenta bo ta sigui yama awe mainta. Dios bendiciona boso tur e mainta aki. Mi ta haci invitacion cordial, cordial e mainta. Tur cu por bin tende. Caminda dos of tres ta reuni, Señor ta bisa, einan mi ta meimei di nan. Y caminda e Spiritu di Dios ta tin libertad. Awe ke bisa bo, tira bo reda n'e otro banda i lo bo koe piská. Tiene bo tira bo reda hopi tempu i bo no koe nada. Bo a purba tur bo esfuerso bo no koe nada. Bo a usa mehor bo kapasidat bo no a koe nada. Awe Señor ke bisa bo, tira bo redanan n'e otro banda. I lo bo koe piská ku bo no sa na unda buta. Awe ki bisa bo hasi algu diferente. Bo tin hopi tempu kisas ta yama awe prepará sali bo bin. Mi ta invitá bo awe mei nos a situá na Kaya Kolonel Kai Winkel kore for di Marinier Kazerne kore for di Gooseweg rumbo Marinier Kazerne Suffisant bo ta pasa Krijtschool Laufferschool. I na man drechi promé ku yega Marinier Kazerne bo ta drenta e promé edifisio. Einan Radio Delta ta meinta i e sala di transformashon di evangelismo di milager. Bo ta invitá. Si bo pasa un djis pa einan, danki Señor pa bo presensia meimei di nos. Bo ta sigui nuevamente si 869 2150. Un bia mas e number 869 2150. Danki Señor. 8, 6, 21, 50 disposicion. Mientras nos ta pasa awe meinta. O Señor, awe meinta, ki dushi ta bo presencia. I nos ban pasa awor pa keda pendiente ora e palabra di Dios kuminsá ki rato tambe. Nos ke invitá bo pa djis segun nos pasa p'e sala tambe awe meinta mesora bo join nos share e página. Nos a pasa p'e sala nos ta spesialmente Facebook nos ta bai den dos. Parti dis bo ten notificacion sigui pa dilanti sigui nos obviamente mi ta sumamente bendiciona. Lift up your voice and just exalt the name of Jesus Christ. There is a release of the supernatural. Hey. Oh. You are God, Elohim, Ancient of Days, reign, reign. There is none like you, Lord. Yeah. Dios bendiciona bo un bia mas. Nos ta invita bo por sigui yama e number ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i ainda yega sali bo bin. Awe Señor ke bisa bo bin hasi algu diferente sali bo bin awe. Kisa bo tira bo reda sin kue nada awe tira bo reda e otro banda. Lo bo kome piská den e nòmber di Hesus. There's a release of the supernatural power right now. Oh, sing it again. You are God. You are God. Elohim. Ancient of days. Everybody sing it. Say, reign. Come on, sing it again. Say, you.